Ассаламу алейкум. Со Басил ву, Наджати Исраил кӀант. Тхо хӀинца вай Заркъехь ду, Заркъе йистехь ду вай, къилба агӀора, хӀара Ӏовжан бохуш меттиг ю. ХӀо меттахь хьалха вай нохчий схьабахкачу хьан дийна вай бешмаш, кхарш латтина меттиг ю. Оха кхуно тӀаьххьара меттиг эца а эца, иштта Заркъен сехьа довлун ду тхо. Хьуна ма-гарра, иштта Мерседес машенаш тойуш ю оха, тхан корта гӀуллакхий ду. ХӀара шира машен ю, тхан ден хилла, хӀинца лелош яц иза цкъачунна. Ша немсай вахчу хенахь, ша лолла а лоллуш ялийна машен ю. 1966 шарахь. ХӀинца цкъачунна шира машенаш хула а ца хуьлу тхан тоя, вуьшта керла Мерседесаш тойо оха. Дайшка дисина тарраш далахь, шаьлтанаш ялахь, церах куц-кеп юха керла йоккхуш, иштта гӀуллакх, мукъачу хенахь диш гӀуллакхаш ду сан. Сайн ха хиларх терра, нагахь баттахь цхьаъ дой, нагахь шарахь цхьаъ дой, иштта кхин сов диш дац аса и гӀуллакхаш. ХӀинца болх а гайтар бу хьайга гулохо. ХӀинца цхьайолу оха йина йолу шаьлтанаш, тарраш гайтар ду вай шуьга. ХӀара хьалха гӀардал довзуш хилла долу терс-маймале куц-кеп ю. ХӀара дийцаш долу терс-маймал ду. Цхьа жима шира делла тарраша гӀалат ду уьш цетта, ша керла хилча ма. ХӀара вай дийцаш долу гӀорда ду. ХӀара нохчаша массара лелош хилла дукха хьолахь, гӀардал хилла хӀара гӀорда бохуш. Пхьерийн цӀе ялахь, я иштта тайпана цӀе ялахь, масийтта кицар дийцина ду хӀара, амма чӀогӀа гӀагӀ датӀош, чӀогӀа пхьийриг хадош, иштта ира долуш, иштта тарраш хилла хӀорш. Кхечу къаьмнаша шайн иштта ду олий хӀара дийца, вай биргал цхьа шеко йоцуш, вай тарраш ду хӀорш. Дийцина ца валлал дукха хила мега хӀорш вай. ХӀара хьалха дийцаш хилла калдам ду, шира тур ду хӀара, хӀара деза тур ду. Лелда баккъала цхьа анди пхьарсаш дацахьа, дезо ду хӀара. 1 кийла 100 грамм хиллал ду хӀара. Ша цхьа жима вай атагӀара бустамаш боху метте баьккхина лаьтташ. Иштта тхан деда цхьа жима эчиг гӀуллакх, цхьа жима лелаш хилла, масийтта гӀуллакх хилла цо деш. Вуьшта эчиг пхьар вала вацарий? Тхан де хьалхе дийна хӀара машенаш тойуш, эчигаш долу гӀуллакх, эчигаш дахча дарий, чӀагӀ дарий, кӀеда хиларий, и гӀуллакх ша цо цхьа жима Ӏамийна ду суна. КхидӀа даккха цо и хӀара гӀуллакхаш лелийна дац. Цхьа келар доккхуш, дендеш лелийна гӀуллакхаш ду ас хӀорш. Хьумайди тур бохуш ду. ХӀара тур ду. Хьалха турко заманахь инкишари хилла эскари таррашх тера хьалха лелийна нохчийн тарраш ду хӀорш. Туркойш. Туркош. Туркой инкишари бохуш цхьа эскар хилла, чӀогӀа гӀардал дийцаш. Церан таррашх тера дина тур ду хӀара. ХӀара тур ду, хьалха вай гома тарраш далале, гуттар а цхьа нийса тарраш лелош хилла, хӀара нийса тур ду. Хьуна олура калдам. ХӀара мукъ шеца бежан даьӀахк йина ю, кхин даьӀахк хӀокху меттехь кара ца йина хьалха, дика-дика даьӀахкаш карора даймахкахь. ХӀокху меттехь дуккха хӀинца сай даьӀахк ялахь, маӀа ялахь, хӀума кара ца йо. ХӀокху меттехь тхайн кара йина, тхайн кара йогӀург оха лелийна ю хӀокху меттехь. ХӀинца вай хьалха дийцаш хуьлу терс-маймал далахь, хьалхалера гӀорда далахь, дукха хьолахь цӀокъа болта деш хилла. ЦӀокъа болта шай эца маӀданах доккхучу хенахьа, шай хуьлуш тӀегӀанаш ю цунна. ХӀинца лелош ерг дукха хьолахьа, шай говза масийтта андалла киц-кицара болат гула а дой, иштта цхьаьна туса а тусе, цхьаьна чӀаб а дой, цунах и тӀегӀанаш йоху цара. ТӀаккха и куц-кеп хаза далахь, хьалхалера андалла дац цунна. Хьалхалера андалла хӀинцалца Европехь, кхечахь Ӏарбаша лелийна хилла, Салахьаддин заманахь лелийна хилла, цара бохуш Димашкъе тарраш далахь, церах тера вай цӀокъа болат далахь, чӀогӀа гӀардаьлла, андиллица, ириллица, цунна кхочуш хӀинцалца тарраш даь дац вай. Дукха хьолахьа, хӀинца вай ма-аллара, цхьа 10-алгӀа дакъал сова лелош дерг цхьа тӀегӀанаш йолу болат ду, и тӀегӀанаш йолу болат, ингалсаш ма-аллара, фейк. Фейк олу цунах, и бакъ дац. И бакъ дац аьлча хаза дуй, амма хьалхалера андалла дац цунна. Вай шемара болат аьлча, хӀинца шина тайпана хуьлу, и шемара болат, шемара схьадеана булат хуьлу, болат хуьлу, даккха и Дамаскас санна долу болат хуьлу. Гуттар а ца хуьлу и шемара болат, вай цӀокъа болат. Нагахь ша цхьа тӀегӀа йоцуш хӀума пха, и пха хаа ца луш хуьлу. Кхечу хенахь цхьа мисто тӀе ма йиллина, и пха хаа луш. Хаза болат, и цхьа болатий, цӀокъа болатах цхьа тайпа дуй, цхьа зезагаш санна иштта тӀедергаш йолуш долий. Цунах хаза болат аьлла ду нохчаша. Иза Ӏарбе, ау ингалсе шайн цхьа баккъал и гӀуллакх довзуш волчо дийцича, цӀокъа болатах цара зибра олу. Зибра бохург, церан цхьа акха вир иштта сизанаш хуьлу-кх, тӀегӀанаш санна. Цунах олуш ду вай цӀокъа болат. ЦӀокъа болат вай цӀокъа, цӀокъа ломма иштта цхьа сизанаш долуш ма долий. Цунах терра вай цӀокъа болат аьлла ду, вай хилла ду и. Хьалха ма-дийццара, хӀинца киц-кицара наггахьа шен цхьа гӀуллакхана лелая шаьлташ хилла-кх вай. Цхьамза болу шаьлта яра. ХӀара цхьамза меттахь бу цунна, хьалха шайн барзакъ хӀума китрах дина хилча, кӀорга хилча, хӀара цхьамза чу кхачийта, шайн цхьа гӀуллакхана йина шаьлта яра. ХӀара цхьа гуттар а лелош шаьлта яц, шайн цхьа гӀуллакх кхочушдан лелош шаьлта хилла хӀара. ТӀеман шаьлта ю, ша ерг болат ю хӀара. ХӀинца вай шаьлтанаш йийцича, хӀо шина-кхаа бӀешарехь, бӀе шо хьалха гуттар а вай шаьлтанаша, иштта яккхий шаьлтанаш. ХӀинца хӀокхунна хьакхар нохчийн хьакхар ду, бакъ нохчийн хьакхар ду. Шу болу шаьлта ю хӀара. ЧӀабдарх тера йолуш. ХӀинца гуттар а вай чӀабдар бохуш шаьлтанаш хилла, чӀабдар бохуш шаьлтанаш гуттар а кхо пӀелгий, биъ пӀелгий хилла шера. ХӀара кегий шаьлтанаш, хӀинца йолуш йолу кегий шаьлтанаш тӀехь-тӀехь бен гучуяьлла яц. Куц-кеп хаза долуш, еха йолуш, леле атта йолуш, гуттар а юкъаехка, цхьа хӀара новкъахь хир ю йоккханиг. Гуттар а и лелош хилча цхьа аттониг лелая, Кавказехь массо а меттехь и зимий шаьлтанаш яьлла. Нохчаша лелийна хьалха тӀамехь лелош хилла шаьлтанаш, зимо шаьлта иштта хилла, хӀокхул шерниг хилла. Биъ пӀелг хуьлуш хилла-кх вай чӀабдар бохуш. ХӀара шу чӀогӀа нохчийн биргал цхьа гӀар елла шаьлта хилла-кх гуттар а, хӀара бий, хӀара шу болу шаьлта яц. Дукха хьолахьа, харш хуьлу, бийр хуьлу, и ша лелийна нохчаша. Амма хӀара шу болу шаьлта дукха хьолахь АтагӀий шаьлтанаш, Назаюртара шаьлтанаш, кхечара шаьлтанаша, иштта хӀара шу болу шаьлта хилла. ХӀинца тхан деде хилла шаьлта иштта шу болу шаьлта ю. Зима шаьлта ялахь. Мо йолу дела дукха чӀогӀа ца сеттахь. ХӀара хьакхар нохчийн биргал дала хьакхар хилла. ХӀара йистера хьакхар дац. ХӀара нохчийн хьакхар ду. ХӀара бухь, хӀинца цхьа зима иро бац хӀара. ХӀара бухь нохчийн бухь бу. Сайн ма хуьлу дукха лелийна а яц, хӀорш кечйиш. Шайн тӀамна мигар йолуш хилчхьана, ас тоуьйтуш хилла, хӀара ша хӀинца тӀом баллал кийча шаьлтанаш ю-кх. ХӀара зарг. Дуьхьал лоцуш. Дуьхьал лоцуш зарг ду. Турсал зима хуьлу хӀара, гуттар а цхьа горга долуша. ХӀара шаьлта ю. ХӀинца цхьа зима кочаллаш кхочушйина яцахь. ХӀара наггахь шайн цхьа гӀуллакхана лелош хилла шаьлта ю. ХӀара херх болу шаьлта ю. Барзакъ дац. Ирилло нагахь гӀуллакх ца дича, шайн херх шаьлта лелош хилла. Хартали даьхка тӀе кхаччалца, йогӀича. ЙогӀича. Хьакхчий иштта даьхка тӀе кхочуш хилла, Ӏоттачам ца суна. ХӀара зимо шаьлта ю, шайн цхьа бахьанена цхьа гӀуллакхана лелош хилла шаьлта ю хӀара. ХӀинца бийр го хьуна, хӀара ду, хӀара бу бийр. ХӀара ши бийр болуш. Гайтар ю. ХӀара езо шаьлта ю. ХӀара мукъ гуттар а вай жима хилла. ХӀинца кхечу шаьлтехь гайтар ду вай хӀара цкъа. Гуттар а шаьлта хилча вай хӀара кхо пӀелг хилла бен хилла яц шаьлта. ХӀара куьзга диллина шаьлта ю. ХӀинца хӀокху меттехь хӀара шаьлта жима хилча, яй хилча кхо пӀелг хилла. Нагахь санна хӀокху метта, хӀокхунна санна еза шаьлта хилча, хӀара биъ пӀелг болуш хилла. Биъ пӀелг биллира. ХӀинца дуккха йолу шаьлтанаш а, цийли, кхин болчерий а, шайрш биъ пӀелг болуш хиллал хуьлуш. Вай нохчийн шаьлтанаш а гуттар а кхо пӀелг хилла, еза яцахь. Еза ялахь даккха биъ пӀелг беш хилла. ХӀара хӀума цу метте хьажал хӀама, хӀара хӀокхунах харш олу, хир олу, хьажал харш хир олу хӀокхунах. Вукхунах бийр олура. Вай гайтина цхьа жима хьалха ерг иштта важа бийр бара. Хьан хӀара шу. Шу болу шаьлта ю, важа бийр болу шаьлта яра, хӀара харш долу шаьлта ю. Айса латтар доккхуш дац, ас болатта, дӀахьа а ду хьеца болатана, и дахча дара хӀума сайдаш ду цунна тӀехь. Ас киц-кицара хуьлу болаташ. Йоцурш хӀара бийр болу шаьлта ю. Хьан бухь хӀара аста бухь болуш ю. И хӀунда беш хилла цара иштта? ХӀара шира хӀинца дукха хьолахьа, хӀомет, хьажал хӀомет, хӀара ира бухь болуш ю. И гӀагӀ датӀо атто балийта дац, и гӀагӀ датӀош хилла цо. Цунна чӀог яц, юкъа йогӀе, цо хьаркхол йостуш хилла. ХӀинца и гӀагӀ гайтар ду аьлла стехь. Кхечунна хӀара аста бухь лерош хилла иштта. Каг ца бала атта хилла хӀара. ХӀара широ шаьлта ю, йоцу шаьлта яра. Базалий чилла бохуш йолу шаьлтий бустум барам хӀара бу. ХӀара кхочуш янза ю сан, амма хӀинца, сазам, хӀара шу болу шаьлта ю, нохчий бухь бу, нохчий хьакхар ду, шу болу шаьлта ю. ХӀара вай вист эчиг лаца. Хьажал хӀара эчиг дона, хьажал. Хьажал. Чамил нана. ХӀара атагӀа шу болу шаьлта ю. ХӀара кхочуш янза ю сан хӀинца. Хьуна тхазан болх беза. ХӀара ненан дехила шаьлта ю, дешнаш хьайина шаьлта ю хӀара. Шу болу шаьлта ю. Хьалха вай суфи йозанашка терра гуттар а язош хилла: «Я саййиди, я Расулаллах, худ би яди», олий. ХӀара биргал елла, масех шаьлта тӀехь хӀара йозанаш долуш ду. МухӀар Мухьаммад бин СаӀид ву хӀара. Ал Рашидо бохуш бу уьш. Рашидо чӀогӀа гӀарабовлла, 1700 шарахь дийна схьа дас кӀантана Ӏамош цхьаболу пхьераш хилла уьш. 1900 шо кхаччалц цул тӀаьхьа хӀинца тӀебеза байна уьш, мичахь бу цхьа. Цу пхьераший церах Мухьаммад бин СаӀид бохуш вуй, хӀара мухӀар ду цуьнан, бакъ мухӀар ду. ХӀара ненан дас ша вогӀуш хенахь йийна шаьлта ю. МаьӀ ю, мукъ. ХӀара говрийн неӀ далахь, я гомаший далахь, хӀара ша ма-дарра ду, хӀинца доханца. Меттехь зим урс хуьлуш хилла церан. Урс меттиг ю. ХӀара гуттар шаьлтанаш тӀехь хуьлуш хилла хьалха. Шайн нагахь санна цхьа помидор яккха, я кхин хӀума даккха шаьлта ша ерг схьайоккхучул, хӀу меттера зим урс лелош хилла. ШолгӀа далахьа, эцу урсий букъа гуттара, хӀу меттера хӀара ира йоцу меттиг яц, ша урс, шаьлта ира яле, хӀу метта нисдеш хилла цуьнца. Алха хьакхале тӀе. ХӀокху агӀор нисдо я, хӀоле, дакъа алха хьокхуш хилла. Гуттара хӀара урса, хӀо шаьлтал чӀогӀа хила дезаш хилла. ХӀара даийта. Болат дац, хьо болат хӀол чӀогӀа деза. Хила дезаш хилла. Фа цу метте догӀуш хилла, зими урс дац, ха. Цхьа гехар дац и. И шайн йиллаш йолу агӀо нис чу яийта, хӀу метта хьостам беллаш хилла цара. Шайн цхьа хӀу метта хьерг долуш. Иро хьостам бу юсан. ХӀара иштта аьлла, дӀа дехьа хьера яц. Кхо хьостам хуьлуш хилла вай нохчийн шаьлтан. ХӀо, кхо пӀелг хиллал хилла. Мукъ. ХӀара цӀеста бург а хилла, нагахь цхьанхьа Ӏотта ца валийта, лаза ца вайта дац. ХӀара хьалха нохчаша лелийна гӀагӀ ду. ХӀокху меттехь саьжжа олу, хӀокхунах таьжжа олу, хӀара таьжжа боху, корта тӀехь Ӏагал санна хӀума ю хьуна. Дуьхьал лоцуш кхин цхьа хӀума хилла цунна, цхьара олуш. Иза хӀинца янза ю вай. ХӀара зерг ду, хӀара дог лардан меттиг ю. Гуттар а вай хӀара гӀагӀ доцо а хилла, бухара неӀ лоцуш. ХӀара пхьарсаш, гуттар а пхьарс лардан, хӀара болат пхьарсаш лардан, пхьарс олуш хилла хӀокхунах. ХӀара пхьарсаш хилла. Езо хӀара гӀагӀ лелош хилла цара шаьш лардан. ХӀинца нагахь санна вай нохчий хӀара бухь бац, хӀара ира бухь, хӀара гӀагӀ датӀо чекхъяккхийта, хӀара чӀог ятӀе латтош хилла цара, хӀара ира бухь. Вай хьалха гӀардала дийцаш долу гӀордий, терса маймал далахь, кхидолу терраш, хӀара гӀагӀ налх санна датӀош хилла цо. Цунна и андал дац. Хьокхе нагахь дийцаш хьалха тирнашкахь ду-кх, мостагӀа дуьхьал хӀоттина хилча, нагахь санна нохчочуьнгахьа терса маймал дийхича, юхакхеташ хилла боху. Ша мел духу барзакъ далахь, мел духу, шайн мел чӀогӀа гӀагӀ далахь, эцу терса маймало датӀор дийха аша, цундела юхакхеташ хилла боху. Нагахь санна и нохчениг эша а эшча, цунна гур хӀонс яьккхина, турс хьадаккха, шайн уггар воккха эпсаре, уггар воккха зеба тӀе дӀалуш хилла боху, чӀогӀа хӀонс хилла и. ХӀунда иштта терса маймала цхьа доккха даьхни хилла-кх цунна, цхьа цӀа дасталам ца а суна, шорта жа эццал мехала хилла цунна. ХӀара чӀагарш са аса эццина. Юххехь мала волчун гӀуллакх а дайча. Сеттийча. Цхьана шарахь боху санна, дина гӀуллакх ду хӀара. Ӏедаш вай кицказар хилла, пхой Ӏад хилла, секха Ӏад хилла. Пхой Ӏад гуттар а дашалочо лелош хилла, доцо а долуш, тӀехьнехь ситтина долуш. ГӀашлой секха Ӏад нохчаша леладеш, хӀара барам бу-кх цуьнан иштта хилла. ХӀара вай кховсаза лох болу дела, схьа оза дан йиш яц вай. ХӀара секха Ӏад тӀамехь лелош хилча, гӀашлойш лелош хилла, хӀугӀул доккхий цхьа Ӏад хилла, гӀузу бохуш. Иза цхьа гӀемакъ санна, пха болуш лелош хилла-кх цара. ХӀара Ӏуттуш гӀемакъ ю. Кхуссуш ерг яц хӀара. Кхуссуш ерг гӀол ехо хуьлу цхьа зима. ХӀара Ӏуттуш лелош гӀемакъ ю. ХӀан, меттахь урс ду, вай арсашка тера дац, хӀара иштта хӀокхунна куц-кеп муха яьлла, мичара яьлла дийцар ду вай. Хьалха берашна, берашка юкъаехкийча ца хилла, урс далахь, шаьлта ялахь, тур далахь леладайта бакъо ца хилла-кх. И ца хилла дела, нагахь санна шайн ден далахь, кхечун далахь тур кегделча, тур биххьера мечиг яц. Мукъ балахь, кхин хӀума ялахь, киг лардан хӀума ялахь, эцу кегделла турах йисина хӀуманаш вовшах хӀуттий, бехчалг хьарчой, хӀара шайна цунах урс деш хилла бераш. 15-ра бовза. 15-ра бовза болу бераш бац, юкъаехкинца болу бераш, иштта лелош хилла, къайлахь лелош хилла, хӀара вуьшта магош ма ца хилла хӀара лелада. Даккха цунах мечиг урс аьлла, урс дӀахӀоттинарг. Иштта хьо меттанца тур гайтал сайга, цунна бухь кегбелча. ХӀо меттара иштта, аьлла, хӀо меттара кегъелла пхьарч ю хӀара. Иштта. И тур тӀаххал кегделча цара, нагахь санна хӀокхунах йисина хӀума ялахь, мукъ балахь, иштта вовшах тӀе а хӀоттий, бехчалг хьарча а йой, къайлаха лелош хилла-кх бераш хӀара даккха. ХӀара иштта, хӀара дагар дукха хаздина дацахь, иштта, иштта жаммахаш хилла-кх вай. ХӀара киг де ходу хьуна. ХӀара иштта тӀамехь лелада диг ду. ЖаммагӀал доккха ду, хӀара жамболтал зима ду. Жамболт вай. Жамболт хьуна санна хӀума ю, йоккха ю. И деха киг долуш, шай цхьа йо доккха диг санна эр ду-кх вай, тӀамехь лелош диг хилла-кх. Викингс. Иштта викингс санна. Долийна ду ас цхьаъ хӀинца, цунна дика гӀуллакх деза. ХӀара жамболт йолийна. ХӀинца и дагар дац, хьо тӀехь хӀара жамболт ю. Ю, хӀара хӀо метта иштта дагар хилла, цунна деха киг хилла. Кхин декхо хилчух тера ду. ТӀаккха хӀара цхьа ха хӀоттон валахь, иштта цхьа гуттар а хӀума ларъеш лело мегар йолуш хӀума яра. Вуьшта тӀамехь шайн гӀора кхачахь хӀара лаьцна лелочух тера хир ду-кх цара. ХӀара йоккха еза хӀума ю. ХӀинца хӀара кхочушъян ю. Хьуна дика гӀуллакх деза. Айва, хӀокху хьан кхин цхьа гайтар йой хӀинца. Чхьанчал бохуш, хезний хьуна? ХӀара чхьанчал ю. ХӀара гӀагӀций лелош хилла. ХӀара эчка бург ю. ТӀехье комсарш санна, хӀара баьӀаш санна хӀуманаш йолуш цӀа тохча, я кортах, я пах тӀе тохча, даг агӀор да, дог агӀор дац. ЦӀа тохча хьайн тосуш хилла. Нагахь санна хьайн тоха ца гӀа, хьайн зедар долуш хилла-кх хьоца. ХӀара чхьанчал ю. Чхьонкара иштта хӀума дечка тӀехь йолуш хуьлу. Хилча нис, нис хилча чхьонкар хуьлу-кх. Генвер ду-кх вай. ХӀара чхьанчал ю. Ширдолг бохуш, тӀулг кхуссуш хӀума хилла вай. ХӀун олуш? Ширдолг. Ширдой бохуш цхьа тайпа ду-кх вай? Ду, ду, ду. И ша, валлаху аӀлам, иштта ширдолгаш кхиссаш хилчух тера ду-кх тӀамехь. ХӀо метта иштта тӀулг билле, зимо тӀулг билле, хӀара ас иштта пӀелгашца схьалоца, лаьцна тосучу хенахь хӀара пӀелг дӀахецча тӀулг хьайн говзаллах терраш дӀахьажор ву-кх ахь. ХӀара зима широ шаьлта ю, бийр болу шаьлта ю хӀара, гон. Хьакхар нохчийн хьакхар ду. ХӀара дечка хьалха заманахь карош ца хиллехьа, махагони дечка ю. Дика дечка ю хӀара. Хьажал, хӀара шу болу нохчийн бакъ шаьлта ю, широ йолуш вукхул. ХӀара хьакхар дац, хьажал иштта. ХӀара хӀогӀун хьакхар волу. Ир яр. Ир яр меттиг яц нохчийн. ХӀинца куц кеппа иштта бӀаьргца бен хаар дац хьуна, муха дийцар ду ца суна хьайга. ХӀара куц кеппа нохчаша дукха лелийна. ХӀара шу болу шаьлта ю, гон. ЯӀ бохуш цхьа хӀума хилла хьалха. Хьовзош цхьа яӀ хуьлу-кх хьалха лелош, цхьа горга чӀирг санна. Цунах терра яӀ хилла вай йоккха. 1 метр, 2 метр хиллал. Горга чӀирг йолуш, деха аса долуш, даккха ога-ога, алха тӀулг билле цхьана агӀора. Зудчо я гӀо деш волчо, гӀончо иштта, и 1 метр ах йо, 2 метр йолу яӀ хьовзош, цӀа хьовзийча догӀехь масийтта баьӀза хьовзуш хилла, цундела иштта хӀара хьакхара цунца деш хилла цара. Иштта нохчийн билгал бала хилла, хӀара хӀокху хьакхарца дац. ХӀара бустамаш вай хьалха шира герзаш тӀера баха бустамаш бу. Иштта чӀогӀа мукъа ца хиллехьа, амма шаьш гӀуллакх дечу хенахь хаза гӀуллакх деш хилла нохчаша. Мехкарий тур, гуттар а ма-дийццара, хӀорах цхьа а музейхь цхьа а тур дацахь, амма ма-дийццара дина тур ду хӀара, нийса доцу тур олуш хилла хӀунах. Дей тур ду. ХӀа. Ша кӀеда а ду, чӀогӀа а ду, карахь леладан атта а ду. Мехкарш доккха, мехкарш доккха хӀума ца хилла, цара вай юххе а хӀиттина, вайна гӀонча тӀамехь накъостий хилла. Хийсте йоьдуш хьошца. Хийсте, нагахь эшчу меттехьа. Кудал чулач дой. Кудал чулач дой аьлчи, хьал лелош кхин арсаш хилла вай нохчий. ХӀинца вай Кавказе арсаш дийцар ду. Зударш лелош хилла арсаш ду. ЦӀахь лелада, я шайн нагахьа гӀад юккъе диллина, ша кхерам цхьа хӀума далахьа, иштта лелада. ХӀорш Кавказе урсаш куц кеп ю хӀорш. ХӀара кеп дукха шира кеп ю, хӀинца кирара яьккхина ю хӀара. Кхуссуш долу урс ду хӀара. Шен кхуссуш долу урсаш ду. ХӀокхунах цӀуй урс олуш хилла, хьалха шайн цӀуй я паргӀата Ӏамада ца езаш, хӀара ластийча хьан бухь кхеташ хилла хӀуна. ХӀунда хӀуна бухь безо бу. ХӀара цхьа зима Ӏамо дезаш хилла, кхосса. Кхуссуш лелош ду, Ӏуттуш лелош ду. Нагахь санна хьалха акхарой, борз хӀума ялахь, ча ялахь, тӀегӀертача гуттара аттон пхьарс лой, хӀара лагах дӀахьош хилла боху. Пхьарс бовла хӀума дац, тӀекхачале, хӀо лагах дӀахьош, кӀедачу метте дӀахьош хилла, хӀара хилла иштта Ӏуттуш урс, хӀара хилла иштта Ӏуттуш урс. Кхечу къамнийн ший ду хӀара, со вачу вен цхьа казаки вара, цо шай ду бахара иштта санна. Вай а хилла кхарш. Вай а хилла, Кавказехь хилла хӀара урсаш. Цхьацца ахкаршкахь Кавказехь карийна волу куц кепа йолуш ю хӀара. ХӀара тӀерциг лаьцна, хӀара чӀогӀа ду. Цхьамса берг ю? ХӀа, цхьамса бац, хӀара вай нохчий бухь бу, иштта ира боху. ХӀара чу кхетар дац, иштта нохчий хьакхар шу болу шаьлта ю хӀара. Ботта вуха виш дечка елахьа, хӀара цхьа зим тӀерциг лоцуш хӀума дина вон. ХӀара йийцина ца валлан чӀогӀа шаьлта. Шеро ю. ХӀокхунна маӀдан дукха чӀогӀа маӀдан. ХӀара хӀокхунна кхочуш шаьлта яц вай, эча устагӀа вай хьокхуш вай. Хьажал. Иштта ца. Шелхиша тешкер яхкато. Ван хило дац. Аш иштта. Ешк сан, хӀокху ешк дара хилча. ХӀара бож, шадин бож. Аде. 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 Окей. Хьакъ йоцу. ХӀара гӀуллакхаш деш хӀинца висина хӀо Иорданехь дукха бац вай. Цхьа шиъ хила мега, цхьа зим арсаш деш кхи бац. ХӀара гӀуллакх хазахетаран бахьана долуш, вай селхане дӀа ца ялийта, хьалхалера истори хилла хӀуманаш дагахь латтийта, иштта долийна гӀуллакхаш ду сан. Къахьегар бен кхин йолуш сам яц хӀара гӀуллакх. Цхьа хьаллам до оккхахь вай. ХӀинца цхьацца киртигаш гайтар ю вай. ХӀокху чохь до, цӀе до я. Газ, дакъа даьтта леладо, ван дагин даьтта. ХӀара деха таррашна лелиша, биъ бӀаьрг болуш тӀехь газца. О меттехь догӀу гӀуллакхаш. Даккха нагахь санна цхьа зим атто балий. Баларх тера хӀара караб тӀехь нечу ю. Тек тӀехь. ХӀара иштта. ХӀара цхьа шира шаьлта хир йолуш ю. Иштта ла. ЧӀабдар олу хьуна. ХӀара биъ пӀелг хир йолуш ю. ХӀинца гӀуллакх деза хьуна. Газ лелайо ас, тӀаккха нагахьа хӀара вай машенаш доккхуш долу бийх даьтта дац. Иза хӀокху чудале, мох бусе, иза даго ас хьуна. Ткъа де хӀо пхьалгӀа чу йохьуш йолу хӀума юхара яккхийца я чохь йиташ ю, гуллуш латташ ю. ХӀокху Иорданехь воккха стаг мала волчу кертахьа иштта хьалхаволчу каро езаш ву кхо. Цара шайн эшаш хилла дела, гуттар а цхьа хьашт хир ю метташ дац. И хӀуманаш дӀаехкаш латто. Дечка хьашт хир ю, хьостам хьашт хир бу. ХӀара долийна латташ мохк-кема дара сан. Цхьа пхьелгӀа шо ду сацийна латташ долу. Ая. ТӀемаш дӀабастина латташ ду. Чех юзур латташ. Да долийна, цхьа накъост кхин цхьа дола дина тӀема даккхар ваха. ХӀинца хӀара долийначул тӀаьхьа даккха, хӀо гонахь болу тӀемеш хӀума, иштта цхьа гелдала гӀуллакх даккха, тешаме дацара гӀуллакх даккха, сацийра ас хӀара гӀуллакх. ХӀара фикс твинг олу цунна, тӀемаш ду, хӀара лакхахь ю цунна биргӀанаш. Гатта хуьлу тӀелаца, иштта шайн тӀемаш яц, алюминио нештарх дина хуьлу. ХӀара BMW мотор ю, мотоцикли. То хьуна хьалахь гина бер бацара, хӀо тӀебиллина латташ бари. И ларба аьлла, хьалабаьккхина латташ. Хууш ву аьлчи, иштта Ӏамор долуш вара со. КӀай дара, цу хьалхарниг цӀе дара. Азар. Субару мотор яра, кӀай ва? Азар кӀай. Ин тӀе, им ас тӀе даккха, тӀе долуш, диъ шарахь латтари. ТӀе ца долуш. Кхин цхьаъ дира ваха тӀаккха, кӀай.